Voz za Darjeeling. The Darjeeling Limited, film iz 2007. Wesa Andersona. Jako volim filmove koji predstavljaju putovanje. Zato što film jeste na neki način putovanje, onda ako se još smesti u kontekst putovanja, utoliko zanimljivo postaje. Kao čovjek koji vozi biciklu u vozu. Ja sam godinama putovao od Subotice do Beograda vozom. Uvek sam volao to putovanje, ali vremenom mi je malo i dosadilo. Segment puta u Fruškoj gori je uvek bio zanimljiv. Kao prašuma. I uzbudljivo. Ali ostatak puta ume ponekad malo već i do dosada. Ovaj film je kao da je Wes Anderson uzeo to moje putovanje, provukao ga kroz svoju glavu, smestio ga u Indiju, a glasove u mojoj glavi podelio na 3 glumca. 3 odlična glumca. I onda su oni naravno počeli svi da se svađaju i da ne slušaju. Dakle, film prati 3 brata koja su se našla negde u Indiji da bi putovali zajedno i poradili na međusobnom poverenju godinu dana nakon smrti njihovog oca. What are you doing in this place? Well, originally, I guess we came here on a spiritual journey. Svaki od 3 brata na neki svoj način pokušava da pređe preko ovog gubitka. Sva 3 brata su pomalo rasuti. Neko je bukvalno rasut, a neko se ponaša kao da je malo... You have any questions? I do. Okay, go ahead. What happened to your face? Primer. Adrian Brody nosi naočare, sunčane naočare svoga oca koje imaju dioptriju. Drugim rečima, sve oko sebe vidi mutno i verovatno ga i glava boli od toga što ih nosi, ali i dalje on nastavlja da ih nosi i biva mrzovoljan zbog toga. Brat koga tumači Owen Wilson pokušava da uspostavi kontrolu. Stalno kaže da treba sada nešto da se dogovore i onda im saopšti dogovor koji treba svako da prihvati. I onda ga niko ne prihvati i počne se svađaju i da ga kritikuju i da... You don't love me! Yes, I do! I love you too, but I'm gonna mace you in the face! Čekaj, gde si izgubio brat koga igra Jason Schwartzman? Otprilike sve to izgleda kao kada bilo ko od nas radi neku glupost i onda kaže, sad ću da počnem da radim ono što moram da radim. I onda nastavi da radi onu glupost koju je radio do sada. Nisam siguran koliko je kovanica dramedija nova ili stara, ali mislim da dosta dobro opisuje i ovaj film, a i život, makar moj, a i nekih mojih dragih ljudi. Pošto veoma često naše dane popločavaju brige i nervoza, a s druge strane hodamo po tom trotoaru smejući se. Ovo je sve samo jedna šarena avantura ljudi koji nemaju pojma šta da rade u situaciji u kojoj su se našli, ali znaju dobro da ne žele da rade ono što im je najstariji brat rekao da bi trebalo da rade. A onda ga opet malo i poslušaju. Mislim da je posebnost ovog filma upravo u tom apsurdu događaja i u izvanrednosti sirovine od koga je film napravljen. 3 glumca su sama po sebi izuzetno zabavna i bilo bi prijatno gledati ih i ne u ovoliko zanimljivom kontekstu. S druge strane, postavljeni u Indiju i postavljeni u rukopis jednog ovoliko markantnog reditelja čini jednu veoma prijatnu priču. Film počinje sa pesmom grupe The Kings koja ima naslov U ovo vreme sutra. I pesma peva o tome sutra u ovo vreme gde li ćemo biti, šta li će se dešavati sa nama. I mislim da na taj način podstiče i nas da učinimo naše dane takvim da... What's going on? I don't know, I guess the train's lost. What'd he say? He says the train's lost. How can a train be lost? It's on rails. Mislim da se generalno snima nedovoljno filmova na palubi voza. To je jedno toliko savršeno mesto za pričanje priča. Zato što s jedne strane sedite i zatočeni ste, s druge strane se krećete. S jedne strane ste slobodni zato što možete da radite šta hoćete u vozu, a s druge strane ne možete da izađete iz voza. Hotel iz koga samo ponekad možete da izađete. A ako izađete prerano, onda ste opet u problemu zato što vas možda ništa ne čeka tamo gde ste izašli. Jako mi je draga serija Kalifornikacija, zato što mislim da jako lepo prikazuje to koliko u suštini dramatični obrti u našim životima i velike scene, veliki govori, velike odluke malo menjaju u našoj svakodnevici. Šta god da se desi, sutra ćemo se probuditi i razmišljati mrzi me da ustanem iz kreveta. What's wrong with you? Let me think about that. Film po ovom pitanju šalje malo dvosmislenu poruku. Ali s druge strane možda je to prava poruka zato što u prirodi ne postoje prave linije, tako da čovek i ne bi trebalo da bude toliko izričit kao što sam ja bio malo pre. Možda jednostavno treba da nastavimo da češljamo ovu našu svakodnevicu i nikada je nećemo raščešljati kao što ni ovi likovi svoju neće, ali treba da nastavimo da se igramo sa tim. Jo da, a igra i on u njemu.